changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan. La moto la tengo puesta en el caballete central. Tengo un ayudante sentado en el asiento trasero, entonces la rueda delantera se queda levantada. De todos modos, le puse un gato de coche debajo de la moto por si la moto se cae, al menos que toque el gato. Anxiety's no friend to me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back. Para cambiar las pastillas utilizo unas gafas de seguridad porque hay un clip que salta. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Primero limpio bien la pinza de freno y ahora le estoy dando con aceite de grafito. Esto lo hago para que el cilindro de la pinza funcione bien y deslice perfectamente. Como veis, ahora solo desliza uno y si mantengo presionado ese, deslizan los demás. Así lubrico todos los cilindros y reviso que funcionen correctamente. Cuando van bien ya los presiono y los dejo puesto todo hacia adentro. Luego le doy otra vez con limpiafrenos y le quito todo el aceite de grafito sobrante. Esto lo hago para que no caiga aceite de grafito ni en las pastillas ni en el disco. Aquí estoy vaciando todo el sistema de líquido de frenos. Este líquido de frenos es viejo, le voy a poner todo nuevo y le puse el tubo para que no manchara, pero me di cuenta que me dejé el otro purgador abierto y también sale por ahí. Le fui dando a la maneta hasta que salió todo el líquido de frenos y lo que quedaba en el depósito de líquido de frenos pues lo quité con una jeringuilla. Aprovechando de que no tenía ni las pastillas ni el disco montado, porque esto del líquido de frenos mancha mucho y aunque lo hagas todo con mucho cuidado siempre acaba manchando, rellené todo el circuito con líquido de frenos nuevo. Esto luego lo purgaré bien, pero bueno, al menos ya llega el líquido hasta abajo. A la rueda le voy a poner un neumático nuevo y lo que estoy haciendo es muy importante, le estoy quitando el contrapeso, que esto es para equilibrar la rueda, y le voy a limpiar toda esta zona muy bien para que el contrapeso nuevo quede bien pegado. Fijaros, tiene líquido antipinchazo.
Este es el neumático nuevo, luego os lo enseñaré mejor por fuera como es, el dibujo y todo, pero como veis tiene aquí un refuerzo en el lateral y esto me gusta. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Ahora le llevo la rueda al taller lista para cambiar, sin aire, toda limpia, sin discos y con el neumático nuevo. Fijaros el neumático viejo como estaba con el líquido este antipinchazos, a mí no me gusta mucho esto, así que al neumático nuevo no se le he puesto. Y la llanta igual, queda ahí una especie de líquido pegado y hay que limpiarlo muy bien. Y este ha sido el resultado, aquí tenéis el neumático ya cambiado, esto lo ha hecho el taller y la llanta ya está perfecta, limpia y equilibrada. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. Tengo un disco que pesa 187 gramos, It's awfully chilly outside. pero el otro disco mirad cuánto pesa. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the 128 gramos. Esto quiere decir que un disco está más gastado que otro. Esto puede dar problemas de equilibrado en la rueda. Yo he equilibrado la rueda sola sin los discos. Lo ideal sería poner discos de freno nuevo, pero de momento he montado estos que son los suyos, los originales, y lo he probado a 120 km por hora y no me ha dado ningún problema de equilibrado ni nada. A 120 km por hora la moto va perfecta. So I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the Aquí me tocaba la parte más difícil. Lo que hice fue quitar la borriqueta mientras aguantaba la horquilla con la mano derecha y luego con la mano izquierda aguantaba la moto mientras pasaba el eje de la rueda. Bueno, esto me hizo sudar bastante y cuando lo puse todo me di cuenta que me olvidé una pieza, fijaros. Así que nada, tuve que volver a quitar el eje y otra vez aguantando la moto y bueno, al final después de un buen rato ya quedó esto perfecto y ya está. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Aquí estoy limpiando la rosca por si se ha manchado de grasa y a esta tuerca le pongo fija tornillos. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't
can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day. Aquí estoy poniendo pasta de cobre. La pasta de cobre la pongo donde la pastilla de freno desliza. Y tengo que tener mucho cuidado de que la pasta de cobre no manche ni la pastilla de freno ni el disco de freno. Someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear. Después limpio toda la pasta de cobre sobrante. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up. Mantengo la maneta de freno pulsada y abro debajo, cierro debajo y suelto la maneta. Esto lo hago en cada pinza y en cada purgador, y esto lo repito hasta que no sale ninguna burbuja. Aquí tenéis el neumático delantero, tiene una raya principal direccional y luego tiene un dibujo bastante bueno para sacar el agua. Hay que tener mucho cuidado porque cuando te ponen un neumático nuevo le ponen como una cera para que el neumático entre bien en la llanta, y esa cera luego se va moviendo al neumático y patina, fijaros. Aquí se ve bien, ¿veis las rayitas esas? Esas rayitas es la cera que estaba en la llanta y va salpicándose hacia afuera. Eso lo que tengo que hacer es limpiarlo y ya está. Y estas pastillas de freno nuevas son de color cobre que desde fuera se ven, y esto me gusta porque así se diferencia la pastilla de la pinza de freno. Como ya sabéis, pasé la ITV sin defectos, miraron la frenada, miraron el neumático, miraron todo y muy bien, la paso sin problemas. Y como sabéis tengo el coche roto, así que ahora utilizo esta moto casi a diario y me da bastante confianza porque tiene un motor muy bueno y es una moto muy fiable, así que para ir al trabajo y todo va muy bien. Espero que te haya gustado mucho este vídeo, dale un buen me gusta, suscríbete, compártelo con tus amigos moteros y hasta el próximo vídeo. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do it